mi salmini on mi landiki so tawi hiɗon e jam min miɗo e jam ko Kalaliya TV wonɗon onon e frère jomon Racine Liya ko fi yewtugol seeɗa depuis clip Sayfon Balde o yalti. Sayfon Balde waɗi sol labaɗo naturel o waɗi clip labaɗo réalisé par Abdourahmane Bakayoko, le meilleur réalisateur guinéen. O watti kadi deuxième clip, o watti deuxième son Fodari, o waɗi clip réalisé toujours par le meilleur réalisateur guinéen Abdourahmane Bakayoko. Et donc andino déjà Sayfon himo finansude mbuudi ɗuɗuɗi e sonji makko ɗin mo finansude mbuudi ɗuɗuɗi e clip ji makko ɗin. Donc tout récemment ko clip oɗo yalti Fodari en fo e yi clip on vraiment ko golle labade songo ko golle labade Sayfon waɗi mais depuis clip o yalti e yii yimɓe no wowla wondema Sayfon ko jamon wujji façon gimol makko ngol style gimol makko ngol e gimol makko ngol o watti version pula. Mais hay si tawi ko ɗum hina kanko fuɗɗi donc ko en duwaɓe soutenude artiste ɓe men ɓen ko en duwaɓe soutenude haysi ko ustasiɓe men ɓe waɗi goɗɗum hiɗen duwaɓe soutenude itti noon sikke kalandema do jibinande la Guinée hiɗen duwa ɗum soutenude. Donc mi yiltito ɓawo seeɗa e FAK Alliance hiɗen andi son ɓurɗo ɓe imminde on ko Mariama Diallo Jerry. Mariama Diallo Jerry noon hiɗon andi hari déjà Baba Mal yimino e on ɗon son ɓe remiximo ɓe wattimo version pular soso e français e maninka haɗi son on marsi haɗi album on FAK Alliance on marsi est ce que haɗi yiɗuɓe hip hop ɓen yiɗuɓe musique guinéen ɓen souteni FAK Alliance honto groupe on ha honto groupe o yeyi ko ha honto groupe on naɓi drapeau rouge jaune vert on e FAK Alliance foppo hino andi ɓe waɗi tournée international ɓe yahi pays ji ɗuɗuɗi ɓe représenti la Guinée ko sabu honno ko sabu guinéen ɓen souteniɓe. Alors là Sayfon Balde hiɗen duwamo soutenude parce que ko jeune jo marɗo talent ko artiste jo marɗo talent wawɗo ko woni e wadde kon anduɗo ko woni e wadde kon hina musique kon himo jooɗi ka tempo biton ko landi kon himo jonni ɗum texte ji ɗin ko landi kon himo jonni ɗum clip on kadi ko landi kon fop ka clip hiɓe waɗi ɗum et puis kadi o ƴettali n'importe quel réalisateur yo réalise clip makon ko Abdourahmane Bakayoko réalise clip makon en fop non hiɗen andi clip ji ɓurɗe ndarede ɗin e nder la Guinée ko Bakayoko réalisata ɗi. Min komi innata enen guinéen on enen meloman ɓe ɓen o jalousie s'intertaki o jalousie en avancata donc min mi yii mi anda ko needi honno on ɗon o waɗi vidéo o saboti Sayfon o yiltitike à la fin vidéo on e innugol Sayfon yo wakkilo yo ƴettu poids donc sifa ɗum ɗon moƴƴa wota goɗɗo arjala yeeso ma hara ko gagnoma si tawi woni on ɗon ko giɗo Sayfon nun hina non o wowlirayno parce que kala nanɗo on message makko ɗon décourage to e Sayfon siko faalaɗo décourageade on tigi jentitota ko Sayfon ɗaɓɓitoyay honno jamon jentito son on ɗon on e clip on ɗon inna way jakka ko gonga mais tertoɗen ɗum hina e Sayfon fuɗɗi. Alors FAK Alliance honto ɓe fewndino on moment est ce que goɗɗo sabotiɓe ina kamɓe tun wodi buy artiste ɓe guinéen ɓen fo ilay instinct killer soul bounce nantuɓe inde ɓen fo Baliesa ala mo ƴettali style goɗɗo en fo yiɗen andi fanka tun mais donc no soutenirɗen non Baliesa instinct killer ou bien woɓɓe go ma soul bounce soutenen ɗon waɗen ɗon Sayfon alors là komi toroto mosiɓɓe men ɓen ɓe wonɓe wadde vidéo ji ɗin ka réseaux sociaux toujours komi tortoɓe mi wowlino mi wowlitike yiɗidiren se yiɗidirali goto iwoyta nokkugo ara yiɗa en sen añidiri wallahi jama on fo añay en awa wattanen hilla e
ko wonɗen e wadde kon miɗo invite jama on fop miɗo invite guinéen on fop miɗo invite africain ɓe ɓen fop itti non sikke fulɓe ɓen sutenugol kumpay ko wiyete kon Saifon Balde parce que golle ko woni gollude kon ko golle laaɓude pos hay so tawi awa ko e jamon o ƴetti songon mais o waɗi version pular ngal yahirino labira o tegike ka tempo o ɗaɓɓi réalisateur jo meilleur réalisateur jo yo réalise clip makon donc miɗo invite kala ndema jibinande lagine yo arsutene Saifon Balde e artiste ɓe men ɓen finoɓe immora ko ɗum ɗo wallata en donc hatta ɓen ton kañum kadi sutena artiste jo maɓɓe on ɓe jokkigoy awa enen kadi wakkiloɗen sutenen artiste jo men on ok mi wowla ɗo pihun daɓɓum BZDA ko bureau guinéen des droits d'auteur si tawi Saifon wujjuno songon on adimo ko BZDA ɓe innaymo wujjumo so naadino songon ka Google ɓe innayno wujjumo so naadino songon ka YouTube ɓe innayno wujjumo ɓe jaɓatano ɓe accayno vidéo ɓe supprima son audio le donc sa yi ɓe acci ɗum ɗon c'est parce que ko propre son Saifon Balde awa wota on tewto ko yimɓe woni bolcude ka réseaux sociaux inna Saifon Balde wujju son o wujja son ko propre son Saifon Balde terte ɗum ɗon tertoɗen ɗum ɗon donc miɗo invite guinéen on fo yo ar soutena Saifon Balde e fulɓe aduna Allah on fo yo soutenu ɗengal meɗen ngal no yarira yeeso donc on passe donc oɗon mi ferma voilà mi arta e page ɗimmo woni honɗum woni enen fulɓe ɓen si e wattanali hilla si tawi e wattanali hilla koko mi yewtuno e nder kon ɓe mulayen ma ɓe ratto en ɗi cuuɗi ko tawata fulɓe hino darni kelɗuɗi Conakry ɓe yaltinoya en e muɗum sabu honɗum no waɗi on wowlu ɗum hiɓe natude ka galleji men piyana en warana en yiltitoɗen innen ɗon awa toujours en habborto piiji ɗin fo Allah hulanɗo on o ndara en o ndara wakkilare men nden o walla en e hoore ɗum ɗon kono si tawi woni en joɗike en fondidiri juuɗe en heɗitike wallahi si Alpha continue ni ɓe mulay en ma ɓe ratto en bienji men ɗin ɓe hettita ɗum ma ɗum fo perda pays on wontoya à terre donc wattanen hilla e ɗum ɗon respecten opposant ɓe men ɓen El Selludalen Diallo o yiɗuɗo leydi ndi jango dankoyto jama on fo no woni wowlirde noon o fonnay ɓiɓɓe lagine fo awa hooloɗen iwtiren ɓaawo makko wota goto innu El Selludalen hino huli o hula kono ko laawol siɗa faala yo laawol ngol rew laawol lamminama e hoore jam moƴƴere wawa mottidirde jibinande lagine fo a anday no yarata awa mosiɓɓe e yiɓɓe miɗo tori on wattanen hilla heɗitoɗen El Selludalen Diallo e o mouvement FNDC wakkiloɗen hara o élection législative ko sutiɗo hara o wawali waɗude par ce que so waɗi haray hande kadi laamu ngun ɓurti heɓude doole on sayna argol to warana en ka nder galleji ma piyana en ka nder galleji on say ko yaltingol en ka galleji ɓe waɗata donc wattanen hilla kala non mo Allah nodditi o nototon kala nodditaɗo innaɗo koye ngol laawol ɗo ko ɗo luttata ko ɗo mayata on tigi ko ɗo mayata wattanen hilla accompagnen opposant jo men on fino laamora jango hette leydi men ni wota en daro e innugol El Selludalen hino yaltini ɓiɓɓe mum ɓe naɓi ɓe extérieur no yaltinde ɓiɓɓe yimɓe ka hoore laawol ɓe wara ma ɓe barmine ma ɓe blessé non on no jogiti ko wuura ko ñaama ko o wuura ha o maaya ɓiɓɓe makko wuura ha maaya e taniraɓe makko si a yii himo combatirde ni goɗɗum ɗum ko sabu meɗen enen miskinoɓe ɓen ko sabu meɗen ko enen sonjoto si en inni ɗon en yaltata en jokkata haala makko kan en wallitota ko mo yalten en ninsoyay par ce que kanko si wi pensant imo jogitimo en o yaltinay ɓiɓɓe
tema ko ɓe ngoyalta waccida jamawe mum awa fewndo ka woni ɗo kaw dartiɗo accompagnen ɓe fino ɓe wawira laamade hette leydi men ndi miɗo invitino guinéen on fop rewa soso pullo maninka forestière gerse kissi toma landuma fop hilan inviti ye waw accompagnude mouvement FNDC partout e nder la Guinée e kala étranger ka tawata guinéen jonno woni wawen accompagnude e horeɓe men ɓen ka FNDC liten fi boykotugol o troisième mandat mo Alpha Condé miiji waɗugol la Guinée hette leydi men ndi donc aray ko ɗo wonmi on accitude ko no e Racine Lia wonduno Kalalia TV Afrique.